Esaki ta Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protokòl, sinta pa bo mira. Pika pika ku Rita. You ever wonder why love is written in mirror image? It's just a kindly reminder to love yourself when you look in the mirror. Besides self love, Chamar Tea stands for a healthy lifestyle and the love for our language Papiamentu. Chamar tea has 7 different flavors: Mojito, Herbal Slim, Boost and Energia, Natural, Strawberry Caipirinha, Sensual. Order your favorite loose tea online. Shamar Tea. En la Dorseland 110 A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Mi nomber ta Elvis, mi ta biba kinan na Enschede. Un etoco moment pa mi ta despues di un siman largo di trabou, por fin mi lo por lubida di stress y pasa un rato cu e guysnan. Anto ki miho manera pa haci esaki cu sintiendo mi na cas. Cu e toco mi por bestel mi productonan favorito di Aruba facilmente y e lo wordo treci direct na mi cas. Normalmente nos lo ta chilling na lama, pero hey, ken di nos no por haci esaki nan tambe. Tabata sa ku e toko e temporada aki tin un aanbieding tremendo. Na momento ku bo ta bai rond af bo bestelling, no lubida di pone Pika Pika sero tres pa asina bo haña bo 10% di deskuento riba bo produktonan. No lubida ku e toko, aha, tin Creolita i Hot Delight Madam, aha, ku ta pika, ku extra deskuento riba dje. Wèl, tuma nota i tira un tèk riba e toko pa bo pèrdè bo deskuento. Shonan tur, bonochi, bonochi, bonochi. Pa mi ta un inmenso placer di ta hunto cu boso, hunto cu boso un bia mas den e programa Pika Pika Talk Show. Awe nos ta ban papia un interesante tema cu ta concerni tur, tur cas, tur hende. Tanto p'e mamanan i e tatanan pa nan ta konsiente i foral ora ku bo tin yunan, foral hóben e hubentut ku ta konserní e tema awenochi. Un saludos pa Poppy, Lisje, Ana, Florencia, bosonan tur, bonochi bonochi. Bosonan ta van harte welkom. Mi ta spera di tende bosnan feedback atrobe un bia mas den Pika Pika Talk Show. Shownan, mi kier a kuminsá na bisa ku mi kier a yama Gofrey van Lieshout, masha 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 danki mes pa su koperashon riba esaki, pero lo mi keda pendiente ku Gofrey. Gofrey un bia mas hartelijk bedankt. Zeker weten. Shownan, nos tur a yega haña e flyer aki per post. Si bo tin yunan yong, teenager, bosonan tur a haña e karta aki den brievenbus. Awel, awenochi nos ta ban papia over HPV. Ya? Mi tin dos eksperto awenochi, laga nos kuminsá di bini ku nan den programa pa nos kuminsá mesora ku e tema djawe nochi. Nos ta kuminsá ladies first. Aha. Nos tin Tinisha. Sigur, sigur. Anto nos tin un kabayero, bo sa kon difísil hopi bia pa mi haña un kabayero den programa. Nan no ta durf, nan no ta durf. Nan ta bisa mi, Rita, ta pakiko? Ta ki bo ta bin puntra mi pasobra bo boka ta pika. Mi di, si bo hasi malu do di mes, si mi sa bo tin un problema, nan no ta durf, nan no ta durf. Bo pero ya, por fin nos tin un kabayero, nos tin un hende homber den programa. Ta Angelo Hooker. Bonochi, nos a kuminsá atrobe manera mi a bisa, ladies first, Tinisha, Rafael. Ken ta Tinisha, Rafael? Ja, bonochi, danki pa e invitashon. Nou, mi nòmber ta Tinisha Rafael, hopi hende mi kon Tisha, mi tin 27 aña di edat. Anto mi ta traha komo onderzoek op, onderzoeker in opleiding, kaminda mi ta investigá diferente kanser kousá dor di HPV, ku ta e tópiko djawe nochi, ku un focus riba peniskanker. Anto e idea ta, òf e meta ta pa mi haal mi título di doktorado den un aña i mei. Esei ta mi. Ok. Angelo, ken ta Angelo? Bon tardi, televidentenan. Mi nòmber ta Angelo Hoeker. Mi ta trahando komo ginekólogo den e hospital den Zaandam, Zaans Medisch Centrum. Mi ta trahando komo ginekólogo 11 aña kaba. Mi tambe ta graduando. Mi ta un tiki mas lihé ku mi kolega. Mi ta hoop di gradua e aña aki. Mi ta kere na de zomer riba e título verklevingen den baarmoeder, den e matris. I komo ginekólogo tambe nos ta hopi pegá ku e HPV-virus. Dus mi ta spera ku awenochi nos por splika i eduká tur hende riba e tópiko aki. Hopi great, hopi great. Pasobra esei eigenlijk nos ta para p'e informá, eduká nos hendenan sin tabú. Sigur, sigur. Bon, atrobe laga nos kuminsá ku Tinisha. Tinisha, kiko ta HPV? Afkorting di kiko HPV ta? Ok, dus HPV ta para pa Human Papilloma Virus, Human Papilloma Virus, òf na papiamentu virus di papiloma humano, VPH. En esaki ta un, e ta bisa na dje kaba, e ta un virus ku por wòrdu transmití dor di kontakto seksual. Anto e virus aki tin ongeveer 100 ku nos a deskribí te ainda, anto bo por distinguí esnan variante haltu anto ku esnan variante abou. Anto esnan ku ta variante haltu, esakinan por kousa kanser na partinan privá, den kas di kinan por kousa kanser na baarmoeder, boka di matris, e por kousa kanser na schaamlip, kanser na vagina, kanser na penis, kanser na anus, anto tambe kanser den boka i garganta. Wow! Sí. ' Diko, kon bini? e ta okashoná esaki? Dus loke HPV ta hasi ta e por dor di manera un scheur of manera un buraku e por infektá selulanan den bo kurpa, anto esaki ta pone ku e selulanan ta keda produsí diferente virus, anto sigui infektá mas selulanan, dus bo ta haña henter un infeksi, anto esaki por keda bira persistente, dus e virus ta keda den bo kurpa. Dus e ta manera Bo sa li gaña bo immune system ku e no te e tin diferente manera ku e por mane hasi su mes invisibel na bo sistema immunológiko. Anto esaki ta pone ku bo e ke sèlnan ta kuminsá produsí e vírus, anto e e ya e proteinanan ku e vírus ta traha ta pone ku e sèl por bira kanseroso. Ok. Awor bo a bisa, manera bo ta bisa, bo por haña e HPV na bo boka. Kon e ta ziet eruit? Manera, manera un koorslip, un herpes? Esei ta kos di e virus di papiloma. Mayoria bia esnan, vooral esnan ku ta kousa kanser, ta asimptomatiko. Dus bo no sa mes si bo tin e virus si òf nò. Ok. E mende bo no, bo no ta haña niun síntoma visual? Di e HPV, no. Esnan risiko haltu. Nos bai na risiko haltu awor aki. Anto si bo ta mane e por pasa ku bo tin un kos ku nan yama pre-cancer, anto esakinan si bo por mira manera nan por di bisa ami ta traha den field di urologie, dus pa peniskanker, nos ta mira pashèntnan ta bin bijvoorbeeld riba nan kabes di nan penis òf riba nan voorhuid nan por tin algu ku ta mustra no normal, dus bo ta mira ku algu kinan no ta klòp riba e penis. Ok. Pero si ya kaba ta e voorstadium, dus pre-cancer òf e kanser, pero ora bo ta infektá di HPV ku virus e risiko haltu e no tin niun síntoma. Pero si bo ta afektá dor di bijvoorbeeld e HPV variantenan risiko abou, esakinan sí por kousa fret enzo na partinan privá di un persona. Awor, papiando, awor aki bo ta papiando over di e penis di hende homber, e risiko ta mesun grandi ku ban bisa e hende homber ku a besneden of of niet? Ok, esei ta un bon pregunta. Anto e un di e risiko factor, factornan ku nan tin pa peniskanker ta ku hendenan ku no a kita nan voorhuid. Dus hendenan ku no tin voorhuid tin ménos chèns pa haña peniskanker. Dus esnan ku tin ainda ta kore mas riesgo pa haña peniskanker. Esei ta un di e risiko factornan. Esnan ku no a kita. Esnan ku no a kit'é ta kore mas riesgo pa haña peniskanker. Aki nan nan popi Neumann ta puntra kiko bo por sinti ora bo ta afektá. P'esei mi sa HPV si bo ta afektá si bo a wòrdu infektá ku e variante haltu, dus risiko haltu, bo no ta bai sinti nada, e ta asimptomátiko. Ok. Ke men ya, ora bo haña sa ku bo tin bo tin e kanser ta un sorte lat naki. No, pensa, ora e bo no tin síntoma pa e HPV, pero si bo tin síntoma pa pre-cancer, dus hendenan sa haña síntoma pa ora nan tin pre-cancer òf ora nan tin e kanser. Dus esei mi ta kere den kaso di kanser na boka di matris ku dòkter Hooker lo por bisa mas di e síntomanan di esaki. Angelo, Dami. Danki. E, e, va, e vagina ku ta tanto kompliká. Besmetting ku e HPV-virus no ta sòru pa bo tin símptomanan. Hopi bia no sa haña sa ku hende tin e HPV-virus dor di e screening ku tin. Screening pa baarmoederhalskanker Esei ora ei bo ta haña sa ku bo tin e HPV-virus. Ta bon pa bisa ku si bo ta infektá ku e HPV-virus, aproksimo ochenta por shento di e personanan ku ta afektá dor di HPV-virus ta klire, ke meni nan ta pèrdè, anto nan ta manera nan no a hende, ke meni e e kurpa mes ta sòru pa kita e HPV virus. Pero tin hende, foral hendenan ku nan immunologia ta abou, ta hendenan ku ta keda persistí den e HPV virus, anto ta e personanan ei ku nan tin hopi chèns pa haña kanser den tempu. Ta bon pa bisa tambe ku si bo tin e HPV virus awor aki, bo no ta haña kanker mes ora. No. Nos sa ku ta dura 10 10 pa 5 aña. 15 aña promé ku e HPV virus sòru pa e sèlnan kambia pa nan bira kanser. Ke men di, ta p'esei nos ta bisa ku screening, awor ku mi ta papiando di e boka di matris, screening ta hopi importante pasobra e ora bo por haña sa si bo tine òf no. Ma e tur kos ku nos ta bisa ta mihó ku bo prevent'é. Dus preventie ta hopi importante. Prevenir ta mihó ku kura. Kura. Preventie ta hopi. Pero nos sa ku kasi tur hende tin ta wòrdu efektá ku e HPV virus. Sí. Esei ta un kos ku nos sa. Nan ta pone como ni 80 pa 90% di hende lo wòrdu afektá ooit den nan bida ku HPV. Ja. Asina komun e ta. Pero, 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 um, um, yu, uh, m'a sali fe, fe, fe balansa awor aki, pasobra mi ta haña kos aki hopi, hopi serio, hopi erg. Pasobra ya, nos aki, nos tur por ta sintá ta wak programa òf wak televishon, anto kaba tin, tin algu ta brui Den den nos kurpa anto nos no sa mes. Pa esnan ku no a bakuná. Esei ta bèrdat, pero esei ta bèrdat. Na mi bis'é Marita, esei ta bèrdat. Pero e otro banda ta ku e ta tene bo mester e tempu, ke meni dies te diesinku aña promé ku bo wòrdu afektá ku e bira kanser. Esei ke meni ku Nos nos tin tempu pa un screen bo i wak si bo tin esi of no. I Maria mi a bisa prome kaba ochenta te nobenta por shento di personanan ta get rid of di e virus di nan mes. Ke men di no mester nada. Nan mes ta bring'é. Juist. Mi ta mi ta ora mi ta splika ku mi pashèntnan mi ta bisa Maria ta si bo tin grip Bo ta haña grip, bo ta bira malu di di dje i bo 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 kurpa ta yuda bo pa get rid of the grip pa bo bira bon bek. Ta meskos ta ku e HPV virus. Meskos ku grip tin hende ku ta keda hopi langdurig ziek ku di e grip virus, esei tambe ta asina den e HPV virus. I e hendenan eigenlijk ta e hendenan nos ke identifiká nan pa yuda nan pa Minimalisá e kans. I nos ta papiando di e HPV virus, nos ta bin papia aki un momento tambe den vaksinatie. Preventie ta hopi importante. Ta p'esei ta importante pa bo vaksiná. Pasobra si bo vaksiná, e kans ku bo haña HPV virus i e sòru pa bo haña kanser despues den bo bida ta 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 bahe Hopi, hopi mes. Anto no solo pa e kanser di e boka di matris, pero tur e otro kansernan tambe. Awor, pero Angelo, manera, manera Ana ta bisa, segun mi, e kanser di HPV virus ta wòrdu kousá dor di esnan ku ta sèks pa loko. Esei mi tambe a kere. Awel, mi sa ken ta bay contesta Ana e e remarke aki. Cua di bosnan? Nou, ami bo bisa ku HPV ta asina komun, dus bo por tin, bo por ta bo no ta ni hasi sèks pa loko, bo por ta kasá mes i bo bosan ta den un relatie mono monógamo, dus bosan ta fiel na otro, pero bosan tabata den relashon promé ya, anto por ta e persona ku bosan tabata den relashon kuné tabata tin HPV, anto ku por ta ku bo ta infektá dor di HPV. Dus Sèks pa loko souiso por hisa bo chèns ku bo por haña HPV mas fásil, pero no ta nifiká ku ta hendenan ku ta hasi sèks pa loko so lo haña HPV. Ok. Na mi reageer paso komo ginekólogo mi tin ku bisa sèks pa loko no ta un kos pa hasi. No solo pa e HPV i vaksinatie, pero pa e otro e otro posibilidatnan di HIV, AIDS i en otro kos ku por sosodé. Dus sèks pa sèks pa loko no ta kos pa hasi. Nan nos papia den realidat. Den e echo ku nos ta bibando awoki ta hende tin diferente partnernan ku nan ta haña sèks kuné. Esei ta un gegeven. E mihó kos ku nos por hasi ta protehá nos mes. Nos ta papia awoki di HPV virus, pero nan nan nos brete un tiki mas. Nan nos protehá nos mes tegen. tur e otro infectienan ku tin. Pasobra tur ta haña damo na bo, tur ta hasi daño na bo, na bo kurpa. Korekto. Pa ban bek na e HPV virus, um, manera mi kolega bisa, HPV virus ta hopi komun. Ke mendi ku um, um, hopi hende tin e HPV virus i hopi hende lo haña e HPV virus, esei no ta pasobra bo hasi sèks pa loko, esei ta pasobra e ta un virus ku ta gewoon den e komunidat. Importante ta pa um, protehá bo mes, dus si bo tin um, diferente partnernan ku bo ta haña sèks kuné pa protehá bo mes, kondom ta yuda un tiki, e ta yuda hopi tegen aids ku e otro konan, e ta yuda un tiki tegen di HPV virus, pero e HPV virus ta komun den nos komunidat. E ta bon pa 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 bisa. Ke men, Angelo, ku otro palabra bo ke bisa mi ku HPV virus ta besmettelijk. Hopi besmettelijk. Hopi besmettelijk. Oeps. Oké. Awo, e ta besmettelijk um, si bo ta hasi seks ku un hende ku tin e HPV of no necesariamente? Ja, si bo ke raak besmet, mester tin, bo mester tin, mester tin un hende ku HPV virus. I manera nos a splika promé kaba ku si bo tin e HPV virus, bo no tin símptomanan. Ke meni bo no, bo no por, bo no por sa si un hende tin e HPV virus si of no. Pero e HPV virus ta hopi komun, ke meni eigenlijk bo por bisa ku kasi nos tur tin e HPV virus. Esei ta bon pa bisa. Oh, sí, Tanisha? Sí, mi kier bisa tambe ku hopi hende pensa seks mesora penetrashon, ku no ta asina so, paso hende ta lubida manera ora bo pensa sekso oral tambe via asina tambe bo por haña HPV òf via sekso anal tambe bo por haña HPV. Awor mi ke men di poniendo poniendo esei na un banda ban bisa en kontakto ku bo mannan ku boka tambe bo por haña. Tambe por haña via dede tambe bo por haña HPV. Hesus, esei si ta peligroso. Sí. Wow, wow. Ok, ok. Pero pero pa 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 vat esama bin den kontakto ku e área ei Bo por wòrdu besmet. Anto no ta depende di kiko bo hasi, dus den e bisendario ei bo por rak besmet. Ok. Aki na Alicia Chacuto ta bisa un kos ku mi ta vind jammer, ku mi onderzoek ku mi 40 aña den mi uitslagbrief a sali ku nan no a mira niks bijzonders, ni kos maligno i dor ku mi a yega 40 aña no no hoef hasi e onderzoek om de vijf jaar, maar om de tien jaar dus pas aki seis aña mi por bolbe haña e uitnodiging. Pero e como 40 aña. Esei ta bèrdat, nos a nos nos a kambia e manera e manera di di screening. Awor ki nos ta screen riba e HPV virus, si e HPV virus ta afwezig, bo no tine urin, bo ta wòrdu di check dies aña despues. Si bo ta HPV positief, urin nan ta intensivá e screening, esei ta bèrdat. Anto esei a bin pasobra nan a wak diferente manera pa check i e HPV virus aanwezig of afwezig tabata e manera e manera mas mihó pa spoor hendenan ku ta at risk pa haña kanser despues. Dus e tabata dit es e manera aki ta e manera di mas mihó ku nos tin pa pa spoor op, pa screen hende. Ok. Esei no ke men di, esei no ke men di ku um, ja, bo no por wòrdu di screen den e 10 aña ei. Por. Pero pa e screening pa henter eh, eh, e populashon, e screen riba HPV ta esun di mas mihó ku a sali for dje. Pero, pero oh, um, Angelo, um, um, ki mi ta bisa? Si, um, Ora bo bai test p'e HPV, kon esei ta bai? Manera pap test, pasobra manera bo ta haña bevolkingsonderzoek om de tien jaar pa bo bai hasi pa wak ku bo tin kanser na pechu, nan ta bai plecha bo pechu nan hasi e sandwich. Anto esun di e vagina ta esun di e pap test? Sí, ta un swab nan ta tuma. Dikon, dikon e 10 aña, e paso e 10 aña ta, ta mustra manera hopi largu, pero eigenlijk e no ta largu, parce manera nos ta splika hoy, desde di e momento ku bo tin HPV virus, anto ku e sòru pa bo haña kanser ta 10, 15, 20 aña. Dus bo tin tempu. Anto e no ta asina ku bo tin HPV virus i ta bira kanser mesora. E mester hopi tempu, manera mi kolega a splika, e sèlnan tin ku kambia, nan ta wòrdu kambia, nan tin ku kambia trobe i e ora ei nan por bira kanser. Ke manera nos tin, bo tin hopi tempu for e HPV virus, dus infekshon i e kanser. Ta p'esei dies aña ta mustra manera e ta largu, pero eigenlijk e no ta largu. Ok, so aki na manera Alicia ta bini ku remarke, pero mi ta haña ku e tipo di virusnan aki no ta bini ku edat. No, e, e ta hangt er vanaf, si mi a komprendé bosnan bon, ta hangt er vanaf van bo, di bo immuunsysteem. Si bo kurpa mes por bringele, den kaso aki manera nos ku no a, no a bakuná tegen HPV, ke men si, si mi no tin e síntoma ta pasobra mi kurpa ta bring'é òf a bring'é. Kon mi tin ku mir'é? Un korekshon, pasobra hendenan ku tin awor ki kuarenta aña nan no a bakuná riba HPV, pero nan si ta den e screening Screening, ja. di baarmoederhalskanker. I den e screening di baarmoederhalskanker si nan ta check si bo tin HPV virus si of no. Dus den e screening ei si, anto esei no ta un kos ku nos a sprenia ku tur hende, pero den e screening ei nos ta wak si bo tin HPV virus si of no. Si bo tin HPV virus, e ta wòrdu intensivá. Si bo no tin e HPV virus, e ora ei promé nan ta bisa aki sinku aña i esei awor ke bira dies aña. Dus e nan no ta vakuná, pero nan tabata screen sí riba e HPV virus. Esei ta un bon kos pa sa. Ok. Aki Nana ta un dje preguntanan Angelo ku mi a puntra. Alicia ta bin kuné. Tin bakuna pa hende grandi? Mi a bisa ku si nos ke hasiele ainda. Um, heeft u al zin? Ok. Ja. Um, dus un kos mi ke bisa di e bakuna ta si bo tin HPV infectie kaba, e bakuna no ta yuda kontra e HPV infectie. Dus p'esei nan a kuminsá bakuná mas edat yòn, na Hulanda ta kuminsá na dies aña, pasobra e idea ta ku nan no tin nada, nan no a tene kontakto seksual, dus nan no a wòrdu eksposé na expose na HPV, dus e bakuna lo yuda. Anto nan a keda hise awòki pa awòki pa e hóbennan te ku 26 aña e ta, ku bo por haña e bakuna ainda grátis, pero no ku bo no, si bo ta riba 26 aña ku bo no por hañ'el, bo por haña e bakuna na Hulanda. ku bo 26 plus. Ok, ok. Como dun paga pe si te kos. Sí, sí. Uh, uh, um, Jackie, boa noite, mi amor. Sí. Wak, um, atrobe, atrobe, um, algo, algo atrobe, ban bisa, uh, si nos Nos no ta sinti nada. Ban bisa si mi ke bay check up wak si bay hasi pap test wak ku mi tine ku resulta ku mi no tine, mi mes lo tin ku paga pa mi haña e e bakuna tog di e HPV. No, nos nos tin ku klarifiká un kos. Aha. Nos ta wak e momento ku e momento ei nos ta wak si bo tin e HPV virus si òf no. Esei no ke men di ku bo no a haña e HPV virus No, pero promé. promé. Pero mi ke men di tumando e bakuna, e bedoeling dje bakuna ta pa verklein e posibilidat ku bo ta haña e seis tipo di kansernan. Toch? Sigur, ya. Awor e e e e e bakuna ta traha mas mihó ora ku bo no a haña e HPV virus ainda. Ainda. E ora e efect di e bakuna ta mas grandi, haltu, mi no sa como bis'é. Una bes si bo a haña e HPV virus kaba, e efect di e bakuna ta bira menos. I mas bo hasi, mas menos e efect ta bira. Dus si bo ta, ku al respect, 40, 50 jaar, e e efect di e bakuna no ta masha haltu mas. Pasobra lo bo a haña e HPV virus infectie kaba. En esei, ja, esei ta e, e, e verhaal ku nos tin ku bisa. Oké, maar oh, e ta duidelijk pa mi, mi ta spera ku nos, nos hendenan tambe a komprendé, pasobra ya, e vakuna no, su efekto no tin tantu efekto mas, pasobra lo mas probable ku nos a hañ'é kaba, anto ku spera ku nos por a kombatiele ku e ora ei bakuna hasiele tòg, mi bisa wèl mi ta bai tum'é tòg, e no tin efekto manera ban bisa si nos hubentut, nos hóbennan bai bakuná tegen e HPV. Sigur. E, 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 pero mi, mi kolega tin ku splika mas mihó ku ami por. E e e vakuna ta sòru pa bo kurpa rekonosé e HPV vírus muchu mas lihe. Una bes ku bo haña e HPV vírus kaba, bo bo kurpa antistoffen kaba tegen di HPV vírus. Dus bo e efèkt di yuda bo kurpa pa rekonosé e HPV vírus ta ménos pasobra bo kurpa a rekonosé e HPV vírus kaba. Dus e tin antistoffen tegen e vírus kaba. Dus ta p'esei e efèkt di vakuná ta ménos haltu en den hende ku a haña HPV vírus kaba. Sí, plus ora bo... Oh, sorry. No, ta bai. Sí, plus ora bo e HPV infektá e sèlnan kaba, bo ta haña diferente sèlnan tambe ku a wòrdu infektá. Dus e ora e viral load, dus e antal vírusnan tambe den bo kurpo lo ta mas haltu. Okay. Bira mas difícil, e Awo, aki nana Shermelin Tilman ta bisa mi tin un pregunta si bo a saka bo matris pasobra bo ta tin e HPV 16 tog e HPV por keda biba den bo den bo vagina? Nos sa ku e HPV virus ta drenta den e sèlnan ku ta na boka di bo matris. Ke mende si bo kita e boka di bo matris, um, nan mi bisa otro. Um, e HPV virus por sòru pa kanser di boka di matris. Ke mende si bo kita e boka di matris, bo no por haña kanser mas di boka di matris pasobra e no t'ei mas. Dus si bo kita e, e matris, bo no por haña kanser mas di e boka di matris. Ok, ok. M'a komprendé. Eh, Pero bo tin ku kita e boka di matris tambe. Pasobra tin bia hende ta saka matris sin saka e boka di matris. Ja, Anto bo tin hende kita no boka sa di matris. esei. Mm. Ok. Pero e ta un, e ta un bon pregunta sí, pasobra bo no por haña kanser mas di boka di matris, pero bo Matris. por haña kanser di e otro tiponan sí. Ja. Dus, Kua ja. e otro tiponan di kanser ku bo por haña via HPV? Ja. Bo tin bo kanser na vagina, bo tin kanser na bo schaamlip, kanser na anus, kanser na penis, kanser na den boka, dus lenga, i kanser na garganta. Awo atrobe na Tinisha ba splika tur e e e seis kanser ei. Atrobe bo no ta mira niun síntoma, bo no ta sinti nada. Dus manera mi a bisa e kansernan, manera den kaso di peniskanker ku schaamlip e dosnan mi ta traha mas tantu kuné i un tiki di na kanser na boka di matris, nan tin un pre-cancer stadium, segun mi di anus tambe bo tine. Dus asina bo ta haña ku pashèntnan ta bini ku pre-cancer na na klinika, anto tin manera pa behandel esakinan. Dus anto nan ta, ya, tin par di nan ta bini ku síntoma tambe. Ok, anto ta kiko ta síntomanan? Ban bisa na um, lepnan of uh, un dje otro un ei. O Na- manera, manera e penis di hende homber, kiko, kiko nan ta mira? Of Dus kiko nan penis, ja, nan ta mira algu manera, ja, Bo no sa kon splika, pero bo ta mira ku un kos no ta normal riba e kabes di e penis, dus e sea nan tin un tiki sanger òf nan ta haña ku nan no por hala nan voorhuid bai patras kuné, dus abou kuné, dus nan tin doló na nan voorhuid, ya. Dus un infectie, dus manera e ta kòrá, e ta e ta saka afscheid, ya. Un soort Ya, asina di kosnan asina nan por haña na nan penis. Ok, ok. Esei ta seka e penisnan, pero awor seka e muhénan su um, lepnan um, di, di nan vagina, kiko, kiko nan por mira of kiko nan por sinti? Manera wak, uh, manera mi por puntra manera ya, e, e pe, uh, penis, ban bisa, si bo tin e, e, e caballero tin e HPV, Ban bisa, ya, mi ta kohe manera un voorbeeld, manera un blaasontsteking, ora bo oriná, bo tin gana oriná, pero bo no por bai, anto e ta kima, ke men, ki, ki síntoma? Na mi, na mi purba di, di, di duna e, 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 e kanser ta, e, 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 e architectura ta cambia. Mm. Um, esei ta esun mas importante pa pasa. E architectura ta cambia. Anto, e, e, um, nas e architectura bo por tin yen otro síntomanan ku ta un tiki wel, un tiki niet. Dus e ta hopi lastig pa bisa bo kiko bo tin ku haña pa bo, pa bo pensa ku mi tin kanser. E mas importe, eh, eh, mas kos importante ta ku e architectuur ta cambia. Dus e architectuur di schaamlippen, den bo boca, bo ta sinti un bult, bo por sinti sanger of iets anders. Esei ta e kosnan di mas importante pa pa bo sa. I ora bo ta twijfel, bo huisarts por wak. Huisarts. Esei ta mas importante. Pero e mas kos importante ta e architectura ta cambia. Ok. Awor manera kinanan Gisha ta bisa, ki ta e sintoma di kanser na anus? Nooit van gehoord. Kanser di anus ta sòru pero ta sòru pa bo tin obstipatie. Um, pasobra. Bo bai af. Ja, e, e uitgang ta worden geblokkeerd. Anto bo ta bo ta ja, obstipatie. Dus is is dit mas is ja, dit is symptomen mas importante mi ta kere. Ja. E tambe architectura, bo por sinti ku algu no ta mesun glad mas di banda nan. Pero manera e kanser di anus ei un por ta manera hendenan ku ta gusta hasi sèks via anus ku esei por ta okashoná e kanser na anus? E chèns ta grandi. Pero ya, oké. Ok. Pero no, no, si, si bo wak ki tipo di kanser ta bin mas, mas tantu ta e, e, e kanser di boka di matris. Mi ta kere Boka si ta matris, promé. ese, ese ta esun mas ku ta okashoná mas tantu dor di HPV virus. I e otronan te, pero e otronan tin e, e, e E prevalensia otronan mira ta hopi mas abou. Sí. Maar den kaso di peniskanker bo ta mira 30% pa 50% di tur peniskanker ta kousa dor di HPV i e otro ta gewoon otro kos. Dor di otro kos, dor di foutnan den DNA ke kosnan ei. Pero no ta henter e persentahe di porsentahe di kanser na penis wòrdu kousá dor di HPV. Den kaso di boka di matris ta kasi nobenta i nan ta bisa 99% pa 100% di tur nan kanser na boka di matris ta wòrdu kousá dor di HPV. Ok. I ta p'esei nan a kuminsá vaksiná e e e hende muhénan, Hende muhénan pasobra promé. nos sa nos ta nos sa ku kasi ku 90% ta wòrdu kousá dor di HPV virus. Awor, kiko ta sosodé, no? Ban bisa, si un mama, un mama e tin e kanser na su boka matris, e no sa ainda, e no a ontdekt esei ainda, anto el a kaba e haña un yu. Kiko ta pasa ku e yu ei? Pasobra e yu ei a pasa via dje kanal ei. Awor si e ta besmettelijk, e baby ei ta asina chikitu ku ya su immuunsysteem ta frágil, ta masha abou. Esei no, nos tin un par di kaso ku a pasa manera e señora ta bisa, pero mira, e mayoria no ta um, wòrdu relatá na uh, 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 zwangerschap, manera nos ta bisa. Mm -hmm. Anto, as, um, si bo wak, e yunan no ta wòrdu afektá. Dus, uh, esei no ta algu pa worry. Mm -hmm. Um, doordat ku hende ta priñá, si, um, e behandeling ta wòrdu uitgesteld. Dus ja. dat is, is het eigenlijk e kos ku ta mas problem, problemátiko. Pasobra bo tin ku stel e behandeling uit pa e zwangerschap krese. Dus e, e, esei ta un tiki problemátiko. Pero e yunan ku nase nan, nan no ta wòrdu afektá. Ok, ok. Aki nan Alicia ta bisa, ja, kon e HPV virus ei a ontstaan? Ontstaat anto? Kon kon e HPV virus ei a a eksistí? Òf ta awor numa Ta awor numa si no. a deskubrié? E ta ei pa e hopi aña, hopi aña den nos komunidatnan. Ok, un un kos, un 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 virus nobo, pero... No un virus nobo, no. Ok. E virus ta, e, e virus ta nos comunidad hopi aña y nos e, e, den e añosnan reciente nos a, nos a siña mas tanto di e HPV virus, kiko ta hasi, ki soort di virus e ta, kua virus tin, uh, uh, ta, tin uh, hoge viriliteit, manera nos ta bisa, anto kua tin, kua ta, kua ta abao. Dus ta, e, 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 nos a siña mas tanto over di e virus den e, e añanan ka pasa aki. Um, y así, ainda nos ta siñando, pasobra nos a kuminsá pa vaksiná e hendenan muhénan so, y nos a siña ku vaksiná di hende muhénan ta un kos hopi bon, pero si bo vaksiná e hende hòmbernan tambe, e efekto bira mas grandi. Yes. Dus nos ta siñando ainda kiko por pasa ku e virusnan, y ta bon pa bisa ku e virusnan tambe ta keda devaluá den tempu. Dus, dus Ja. ja, no, nos tin ku keda siña i, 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 i bira mas mihó den prevenshon. Ja. Ok, ok. Awo, um, un di mi preguntanan, ban, eh, dus, ban bisa, um, si eh, e mucha muhé of e mucha hòmber eh, ta señorito o señorita, ke men nunka e no a hasi sèks ainda, tòg e por haña e HPV. Sí, e por pas, e por pasa via dede, no mori bisa tambe, dus e por, si el wòrdu di vinger. Ok, ok. Ok, of, of via man, of via boka, whatever. Oral sex tambe. Tambe Ok. ta pasa. Ja. No, pasobra Sí, ja, nos mi tin ku, Sí, sorry Angelo, pasobra mi te, eh, mi te puntra mi mes manera pa tur hendenan ku eh, ta religioso, ku eh, nan ta bisa no, ja, ta ora mi kasa, mi ta hasi seks, anto ja. Pasobra Eh, nos no ta papiando ku tur dos a abstené, tòg? Nos ta papiando ku un di nan ta señorita òf señorito, òf ku no yega hasi nada, pero e otro por ta sí yega hasi algu. Ja. Ok. Pero ban bisa, nan tur dos ta señorito, anto toch nan por haña e HPV. Nos tin ku, ja, nos tin ku definí he, bon kiko nos ta, eh, kiko ta seks. Yes. Seks ke men di tur kos ku bo hasi ku bo bin den kontakto ku òf e vagina òf de penis di un hende. Ke men di esei no ke men di ku bo tin ku penetrá. So esei ta hopi bia nos ta bisa ya e no a penetrá, pero pa bo haña HPV virus, ya, bo por haña HPV virus sin bo a penetrá. Sí. Dus, na manera nos ta bisa seksuele handelingen in de brede zin van het woord. Dus man, boka, dede, eh, eh, noem maar op. Tur eseinan por sòru pa bo te, pa bo um, haña e HPV virus. Ok. Aki na manera Gisha ta bisa via speeksel tambe? Sigur. Ok. Ke men eigenlijk e HPV ei, e ta, e ta parse manera un uh, HIV. Mi kere bisa si ku e ta ègt pasa dor di ègt kueru pa kueru òf kueru pa mukosa. Dus e mester e kueru pa e por hasi algu. Ok, ok. Dus e ka, ja. Mm, ok, ke men, ja. Um, si bo bisa wel, uh, mi ta duna brasa ku sunchi mas ora bo topa, no ta pa asocial, pero... No, asina ta, mi no, e no ta pasa via brasamentu, ke kos ese. No, pero mi men sunchi, na bo, Pero mi por, di sunchimentu, ma bai buska esaki toevallig laatst, dus mi tambe ta kurioso, pero nan ta bisa sunchi den mas No manera mi bisa bo un stempelkus, no ke no por, pero esei ainda no tin ègt, nan ta bisa onderzoek esaki ainda, manera mi kolega bisa ku nos a bisa siña mas di e virus e lastu tempunan aki, pero stempelkus e kosnan mi no a tende, pero ban bisa un bon hala e lenga, un chupa e lenga por ta asina mas, e por pasa asina. Dus sunchimentu debatable. Ok, ok. Ok, ok. Um, na mi, na mi wak, um, eh, un di mi um, eh, preguntanan. Um, sí, awo eigenlijk um, bos na, uh, ja, a disidí di bini ku un kampaña pa bai focus riba e generashon di mas yong pa evitá ku ban bisa um, aki dies, 20 aña, 30 aña, e e um, seis tipo di kanser na aki, e porsentahe lo baha. en komparashon ku awor aki. Esei ta henter e bedoeling, tòg? Yes. Ja. Ok. Ok. Anto um, e ora ei, um, e, mm, hende, e hendenan ku a haña e karta aki na kas ta pa yuna di kuantu aña te kuantu aña? E tabata tur um, hendenan ku a nase entre 1 di januari 1996 te 31 di desèmber 2003. Ok, ke men ta di, ban bisa, um, di 12, 13 aña te ku... A mi mes a 1996, dus. Dus a net 27 aña mi tin, pero mi a nase na 1996, dus mi ta kai ainda den edatnan. Anto e aña aki e ta gratis ainda. E aña aki e ta gratis ainda, si. Pero bo tin ku tuma, mester tin, dus e ta dos prik ku bo tin ku tuma, anto mester tin un Gap di sinku luna entre e promé ku e di dos prek. Dus si bo ke haña el e full gratis, bo tin te yüli pa haña bo promé prek, anto bo a haña e di dos prek na final di aña. Ok, ok. Um, ok, pero mi, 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 mi yega, mi yega einan ainda. Um, anto, uh, um, kon e, e, e kampaña ta bayendo awor aki? Bosan tin un flauw idee? Eh, kon e kampaña ta bai, um, kon, kon e reakshonnan ta, eh, kon hendenan ta reakshoná, etcetera, etcetera? Um, ami por papia mas di manera kon, ya, hende a rondó di mi na mon di bista, paso hopi ora hende ta puntra mi kiko mi ta studia òf kiko mi ta hasiendo, mi ta mi ta studia HPV, enton nan ta mane, ha, kiko ta papiloma, enton mi ta para splika nan. Dus mi ta mira si mi ta puntra tambe manera nan rondó di mi ku manera ei bosan lo bakuná, anto mi ta tende e reaksinan en zo. Anto mi sa di hendenan ku a bai bakuná tambe dor di e kampaña. Dus mi ta kere e ta bes ta konvensé tòg un par di hende pa bai bakuná. Ok, ok. Pero vakuná awor tin manera un negatieve klank. Ja, sí, sí. Sí. Door di loke nos a pasa ku corona. Ja. Pero e, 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 e vacunacion ku nos ta papia na woki di dje di HPV virus no ta kos ku ta um, awor aki nos a kuminsá kuné. E, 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 vac, e, e, e vacunacion aki um, na a, a, a e ta era wòrdu bon onderzocht um, i nos sa ku e ta prevení e hañamentu di kanser. Anto esei nos a eseinan a a a a hasié den studionan grandi den otro paisnan ku a kuminsá vakuná mas promé ku nos. Dus nos sa ku e e e vakunashon aki ta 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 traha bon, e ta prevení hopi doló. Pasobra esei nos no a papia di dje ainda. Hendenan ku haña kanser, ya esei ta ègt devastating. Anto si nos por prevení un kanser, mi ta bisa, ya, esei ta un hende ku bo ta prevení di tin hopi doló. Doló, ya. No, en bèrdat, manera nos a bisa na kuminsamentu, prevení ta mihó ku kura. Anto, ya, mi tabata tende di un señora ku el a haña e baarmoederhalskanker. Anto e ta tin dos Dos yu na Kòrsou, ta biba na Kòrsou, anto na Kòrsou e tempu no tabata zover pa pa e yunan, su yunan, pasobra e ta willing pa e yunan bakuná. Anto ta despues el a bin biba Hulanda, anto e yunan uiteindelijk a bin tuma e bakuna di HPV aki na na Hulanda pasobra el a haña kos masha importante dor di ku e mes a haña e baarmoederhalskanker e sa e elende e sufrimentu ku el a maka mei e te ainda e ta na bida pero mira kon e ta tin un otro amiga di kuarenta aña e si no a hale tambe a haña baarmoederhalskanker anto e ta bisa ya Si bakuná bo ta verklein e e chèns di haña e seis tipo di kansernan aki, why not? Awor e vakuna aki kuantu ten e tin kaba kontra e e HPV aki? Ma busca e lastin. El a wòrdu saká 2007 si mi no ta erá, anto na Hulanda na 2010 nan a kuminsá bakuná. Ok, ok, ke mene tin kasi un 20 aña. Ganda kaba ku hendenan ta bakuná ku ke se yo, pasobra e e e e palabra bakuná ei hendenan tin masha masha trauma kuné, anto atrobe atrobe ta bole bin ku kuent di bakuna. No, ke men esaki ta enteramente pa un otro kos. Anto e aña aki e ta gratis pa nos hubentut. Klopt? Sí, e aña aki. Ok. Otro aña e no ta gratis. Ok. No. No ku nos sa, mi no sa si nan ta bai alargá e kampaña, ta un kampaña di RVM ku tin awoki. Ja, ja, Maar ja. nos sa awor ki inderdaad e ta gratis pa e aña ku ta e aña aki. Mi ta kere ku nan ta wak kon e e e e reakshon ta. Si e reakshon ta hopi abou, mi ta kere nan ta nan lo siguié pa otro aña tambe. Ja, Loke ja. loke mi kier a bisa tambe ta ku e vakunashon ku bo hasi no ta bo ta hasié pa bo mes, pero bo ta hasié tambe pa komunidat. Pasobra doordat si hopi hende vakuná e e e e virus ku ta den e komunidat e lo ta bira mas abou. Ke men di si bo vakuná bo no ta vakuná pa bo mes, si ta mas importante bo ta vakuná pa bo mes, pero bo ta sòru tambe pa bo bo ta draag bo steentje bij na e komunidat. Pasobra doordat ku bo vakuná e persentahe HPV tambe ta bira mas abou. Si tambe ta bon pa sa. Ok, ma awo Angelo lo ta lo ta bon ban bisa si bo tin bo ta un pareha yong mi ke men di manera e studiantenan hopi bia nan tin nan tin nan pareha of nan ta woon samen kaba ban bisa ku nan ta bintitres ku bintisinku aña ta bon pa nan tur dos bakuna, toch? Sigur. Sigur. Ok, ok. Um, ki mi, eh, ki, eh, um, ja. Eh, un dje, un dje um, eh, kosnan atrobe ku um, akinanan um, Poppy ta bisa no tin nada pa wanta of stop e virus. E bakuna. E bakuna so por stop e of e ta verklein e, e chens? E bakuna ta, dor, dor e bakuna ta pone ku bo sistema imunológiko por sa kon pa rekonosé un vírus mas lihé, ku ta pone si bo wòrdu infektá dor di HPV ku bo kurpa sa mesora kiko tin ku hasi. Ok. Um, awo, um, eh, ai ai ai, mi ta ti, e, e bakuna e tin bijwerking? Mi ke mende tur bakuna tin bijwerking. Anto kiko ta bijwerkingnan? Mane bo por haña kayente kurpa, si kaminda nan infe, dus doló kaminda nan a inyectá e bakuna, des kosnan asina. Ok, ke men na nada nada dramatisch ku mi ta bisa wel ja ku por okashoná e bijwerking. Ok, ok. Nos ta, nos ta yama un bijwerking, pero eigenlijk e no ta un bijwerking pasobra nos ke pa bo kurpa reageer yes. riba e vakuna ku bo haña. Anto yes. e, nos ke pa reageer pa e tra antistoffen, ja, e ta rekonosé. Pa e, e persona mes e, e no ta un kos masha agradabel, pero mm -hmm. eigenlijk te sei nos ke pa bo hasi, nos ke pa bo kurpa reageer, tra antistoffen, ja, por rekonosé. Ja. Paso nos, ja, si bo kurpa no reageer, ja, ere bo, ja, e chance ku bo tin antistoffen ta mas abou. Dus si bo reageer, ja, esei ta un teken ku bo kurpa ta bezig. Mm -hmm. Ok. Ja. Aki na na manera Angelo um, Shamalin Tielman ta bisa, mi tin un konosí ku tin HPV, pero el a saka su matris i el a sinti last di fret nan ku a sali nan su schaamlip nan. Tin algu di tratamentu ku e por haña? Um, difícil pa bisa, pasobra mi no sa dikon e ta haña e, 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 e resultado ei. Pero si e ta, um, um, si e ta di un virus, nos tin um, medicatie ku nos por duna pa, um, pa bai kontra di e virus. Dus ja, mi ta kere tin, Pero ta bon pa sa mas detayes di e unda e ta, kiko a pasa, kiko el a haña. Pero mi ta kere ku tin posibilidat. Ok, ok. Shona, mi ta bai even mi break komersial, pasobra mi tin ku bai kumpli ku mi sponsoren, anto un bes nos ta bin bek, anto nos ta sigui riba e tema aki. Bo, no skit, mi ta bin bek un bes. You ever wonder why love is written in mirror image? It's just a kindly reminder to love yourself when you look in the mirror. Besides self love, Chamartia stands for a healthy lifestyle and the love for our language Papiamentu. Chamar tea has seven different flavors mojito, herbal slim, boost and energia, natural, strawberry caipirinha, sensual. Order your favorite loose tea online. Shamar tea. Mi nomber ta Elvis, mi ta biba kinan na Enschede. Un e toko moment pa mi ta despues di un siman largo di trabou, por fin mi lo por lubida di stress y pasa un rato cu e guysnan. Anto ki miho manera pa haci esaki cu sintiendo mi na cas. Cu e toko mi por bestel mi productonan favorito di Aruba facilmente y e lo wordo treci direct na mi cas. Normalmente nos lo ta chilling na lama, pero hey, ken di nos no por haci esaki kinan tambe. En la Dorseland 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Tabata sa ku e toko e temporada aki tin un aanbieding tremendo. Na momento ku bo ta bai rond af bo bestelling, no lubida di pone Pika Pika sero tres pa asina bo haña bo dies por shento di deskuento riba bo produktonan. No lubida ku e toko, aha, tin Creolita I Hot Delight Madam, aha, ku ta pika, ku extra deskuento riba dje. Wèl, tuma nota i tira un tèk riba e toko pa bo pèrdè bo deskuento. Sí, Shonan, nos ta ei bèk, nos ta ei bèk. Mi bisa bosnan, ta nos kit un bes nos ta bèk. Sigur, sigur. Na mi, sí, Ai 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 ora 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 tarara yes si nos ta bek nos ta bek. Aki nan, ja, ja, mane Gisha ta bisa, e palabra kanser so ta na mi storing, ta un malesa hopi traicionero, sigur sigur, pasobra hopi bia bo no ta sinti nada. Dus, ja, ta haña, haña bo ta haña bo ku e malesa ei den den bo sistema. Alicia ta bisa, soms heb je geen keuze om wel of geen vaccinatie nodig. Bijvoorbeeld, mijn dochter studeert de dokterassistent en ze is verplicht twee vaccinaties te nemen, anders mag ze die studie of stage niet doen. Want de vaccinaties zijn tegen ziektes die vaak in de zorg vaker voorkomen. Ja, inderdaad esei ta un kos ku bo no tin keuze, bo tin, ja, ta un kos ku bo no por evitá. Ma awo, ban bisa, e e hóbennan, kiko nan tin ku hasi pa bai tuma e bakuna? Dus, Naya, no ta tur hende haya karta, pero hopi hende haya un karta, si, na kas. Pero bo por gewoon bai riba e website di hpvafspraak.nl, anto hinana bo por traha un afspraak pa bai tuma bakuna na un GGD center. Ok, ke men ban bisa, e por bai via su huisarts? Bo por gewoon bai riba e website tambe. Bo por bai via bo huisarts tambe, pero nan hasié asina fácil pa nos hóbennan por hasié sin mester mene bai te huisarts pa bai traha un afspraak. Bo por gewoon subi riba bo website anto bai riba hpvafspraak.nl anto traha un afspraak pa esaki. Ok, ok. Pero awo manera akinanan Gisha ta bini ku un kos, si e bo tin Den bo famia, kanser ta un kos ku ta kom voor hopi den famia. E kan e chèns pa bo haña e HPV ta hopi mas grandi, tòg? Dus, teken mi sa, kanser na boka di matris no mor di bisa no tin ègt un aspekto familial na dje. E ta ègt nobenta pa 99% kousá dor di HPV. Peniskanker tambe nos no tin niun aanwijzing ku lo por bin via di algu famia, dus ku el a pasa via bo DNA pa pa dus di bo famia en zo. Dus esakinan ta gewoon mayoria ta gewoon HPV òf otro otro rasonnan, manera den kaso di peniskanker e por bin dor di inflamashon króniko tambe na penis, pero esei no tin nada te maken ku famia, familial. Ok, enton ku algu erfelijk, pasobra nan ta bisa hopi bia kanser ta algu erfelijk den famia, toch? Depende kua tipo di kanser e por ta erfelijk, pero den kaso di esnan ku nos a papia di dje, te kaminda mi sa nan niun di nan no ta erfelijk. Ok, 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 pero uh, um, eh, ta, ta conocí, eh, ta conocí unda e, e, e seis tipo di cáncer na aki, e, e porcentahe di mas alto, ta? Um, ma mi sa di unda nan ta bin ma, na mundu, nan ta bin mas voor? Sí? Ah, sí, tin kaminda, dus nan a bisa, nan mori bisa region Caribe tin kanser di boka di matris basta haltu, tambe mi ta, mane, ami ta den kaso di peniskanker, nos sa ku na Brazil tin hopi gevallen di peniskanker, dus tin par di pais ta bisa, ta tin, tin mas tantu geval ku otro. Ok, ok. Pero bo ta haña um, toch um, hende hombernan um, ta bai pa bei tuma, e yonkumannan bei tuma e bakuna pa peniskanker? Dus Of, loke a pasa ta ku aña pasá nan sí. a pone ku hende, dus mucha hòmber por bakuná kontra HPV. Dus ta aña pasá RVM a bin anto pa laga esaki tambe bai aden. Dus awor nos a kuminsá konvensé hende hòmber anto mayornan di mayornan di mayornan di mucha hòmber pa laga nan yunan wòrdu bakuná. Pasobra pa bo bisa ku no ta solamente hopi hende ta pensa HPV ta ta ègt algu di hende muhé, ta hende muhé ta haña baarmoederhalskanker, dus no ta ègt algu problema pa ami, pero bo ta bisa nan hey ku ora bo ke protehá bo mes plus protehá otro hende, dus tin kansernan ku hende hòmber tambe por haña manera na anus, na nan penis, na nan boka i garganta, dus nan tambe ta kore riesgo i p'esei nan tambe por protehá nan mes dor di bakuná. Ok, ok. Anto atrobe nogmaals, kaminda nos a keda, ke men via di e website di HPV, e. Tantu e damita ku e yònkuman por bai riba e website, anto asina ei traha un afspraak. Tin di diferente lokatie na diferente parti di Hulanda kaminda nan por bai bai tuma e e bakuna aki. Yes. Anto na anto e e kuantu tempu tin entre e dos bakunanan aki? Mi, nan ta bisa minimal 5 luna mester tin entre e promé ku e di dos bakuna. Ok. Anto e esun di e di dos bakuna bo por traha e afspraak mesora òf ta ah bo tin ku sa ku aki 5 luna bo tin di bai pa bo tuma e di dos prik anto e ora ei bo ta trahele òf bo por trahele mesora. Esei mi no tin sigur kon e ta bai hinká den otro, no. Bo ta hinká un den oproep. Bo ta, si bo ta un oproep pero bo mes por bai riba e website tambe pa traha un afspraak. So no tur hende Dus a ora, hende. una bes bo haña e, e, e promé vakunashon, Sí? bo ta haña un oproep pa e siguiente. Pa bo traha Ai. un afspraak pa e siguiente. Si boso di mes ora ba keda den den registrá ku ey. Yes. Ja. Bai e promé ku bo ken e di dos. Anto si bo ken e gratis bo tin ku hasi el e promé ku des bo promé bakuna mester wòrdu hasi den yüli e orin. Ok. Ok. Awor ban bisa um, ba tuma e promé pero bo no a tuma e di dos. Kiko ta Bo no ta protehá ful e orin. Ok. Pasobra promé tabata tres bakuna, despues nan hasié dos bakuna, so nan ripará ku dos mes ta protehá kontra HPV, pero te na ta dos. Te ku mi bisa no tin ègt niun onderzoek ku ta mustra ku un bakuna lo yuda. Ok, ok. Ja, m'a Mi ta kere ku un bakuna ta yuda, pero e efèkt di dos bakuna ta mas mihó ku un bakuna. Dus ta p'esei bo tin ku haña e dos, pasobra bo ke maksimá e efèkt. Dus dos, ja, bai pa dos. Bai Ja. pa dos. Ah, wel sí. Ta, mi ta queda riba dos pia, mi yo dos. Pero Angelo, abo como ama ginecólogo, no? Eh, eh, kua ta e, e kansernan ku ta kome hopi mas tantu seka hende muhé? Behalve manera awor aki Tinisha bisa e baarmoederhalskanker, tin mas? Relashoná ku HPV? Ja, pas, ja, mi, nan tei, pero mi no ta mira nan pasobra nan no ta riba área di ginecólogo. E percentahe di kanser na schaamlip ta hopi abou, dus nos no ta mira esei masha. Nee, ta hopi tiki. E ta hopi tiki. Dus vooral e boka di matris ta esun ku nos ta mira mas tantu. Sí. Pa mi pisa un indikashon, nan muri bisa peniskanker ta 130 gevallen pa aña na Hulanda, kaminda tin miyones di hende ta biba, dus e ta ègt hopi zeldzaam anto men kos ku esun na schaamlip tambe ta manera shen piku pa doshen gevallen di hende ta wòrdu diagnostiká pa aña na Hulanda. Ok, ok, ok. Ja, awor ban bisa atrobe, bolbiendo bek, ba traha bo afspraak, kiko ta e kosnan ku bo mester pa bo bai kuné bo afspraak? Logis bo ID, kiko mas? ID so, anto bo, bo mes persona. Yes. Ok. Ke men e ta masha fácil eigenlijk pa bo, pa bo hasiele. Ok, e ta duidelijk. E ta duidelijk. Tin, um, Tinisha, tin remarke ku bo kier a trese dilanti den bo charla ku bo sa tin preguntanan ku vaak ta wòrdu hasí ku bo ta bisa wèl bo kier a kompartí ku nos awenochi? Mm, no ku bo pensa awor aki riba unu. So sa papia eigenlijk di tur e konan ku mi a pensa ku nos por papia over dje, kaba. No, no echt. No echt. Angelo? Ami si kier hasi un remarke, maar Tinisha bisa hoy ku den henter Hulanda shen persona ta haña schaamlipkanker pa aña. Si bo wak di boka di matris, nan ta ta 50.000 vrouwen per jaar. Ke men di e e e e e e aantallen ta hopi diferente. Dus 50.000 vrouwen per jaar baarmoederhalskanker. Dus dat is echt significante hoog. Ja. No tambe pa pone énfasis, ora bo bisa shen pa shen sinkuenta pa peniskanker, e ta ègt e kanser. Si bo pensa e voorstadium di kanser, dus e pre-cancer tambe tin mas tantu gevallen. Dus asina bo ta mira. Ok. Ok, ok. Eh, pero Alicia, abo ta bon bezig pasobra bo zorg pa bo yunan bay tuma e bakuna ku stempelkaart, ku oproepkaart, ku tur eseinan ke men nan ta nan ta bon bon eh, prepará, sigur sigur. Eh, eh, pero tòg e prosentahe pa e baarmoederhalskanker ta hopi altu. Mi no a verwachta asina tantu. Ta mesun kos ku, ya, m'a komprondé Rotterdam, solamente Rotterdam tin ochenta por shento di nos hóbennan na Rotterdam a òf tin soa. Awor, soa atrobe por leid na e HPV? Angelo, bo ta kwe knik sí, mana. Ja, No. kijk, Ja. SOA ta, ja, ta, ta infecties ku bo haña door di seksueel contact. En dan nos ta bisa, nos ta bisa Yes. ku HPV bo ta haña door di seksueel contact. Dus ja, Yes. si bo tin hopi seksueel, anto hopi partnernan divers, ja, e, e chance ku bo ta haña HPV eh, blootstelling ta hopi mas haltu. Dus ja, sigur, sigur. Ok. Ja, I loke ja. nos tin ku bisa ta ku, ja, tin e mayornan tin un, un duty, manera nan ta bisa den ingles, ri, riba e, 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 riba esaki. Komo ginekólogo mi ta bisa, am, mi no ta un moraalridder, dus mi no ta bisa ku hendenan no tin ku hasi sèks, pero nos tin ku pensa kon nos ta Kon nos ta hasié? Kon nos ta sòru pa loke nos ta hasi awoki no tin masha efèkt mes later den bo bida? Dus Ok. es, nos mayornan tin ku papia ku nos yunan. Um, e koi ta hopi difísil, pero tòg nos tin ku hasié. Pasobra nos ta papia ku nos yunan si kon pa bai skol, kinan tin ku hasi pa nan siña, Ja. ya. I no ta kaña ku, ya, em, nos, nos tin ku, nos tin ku papia ku nos yunan over di e Hopi onderwerp. mas. Nan konsiente di Sí. kiko Sigur. ta pasando pa nan. Paso no lag'é den man di skol so, so mi por bisa ami ta hoben anto maya net un seksuele voorlichting ku ami ta kòrda di dje den henter mi di diesdos pa diesocho aña. Ok. Anto e e soort di voorlichting aki di e HPV virus aki, um, e ta wordu awor aki duná na skolnan manera e middelbare schoolnan VBM ku MBO nan aki, ku HBO nan aki? Mi no sa sigur. Pero No eigenlijk, kwam ainda, weu. pero eigenlijk e kon aki no ta kosnan ku nos tin ku papia. Skol tin ku, skol tambe tin ku yuda, pero e ta Sí. kuminsá na Yes. kas, mi ta kere. Kas. Mi tambe ta Um, ahí. pasobra na kas, ya, bo tin ku papia ku ku otro bisa kon kon nos ta kon nos ta kon nos ta bai handle esaki. I no, no solamente e HPV virus, pero kon nos ta handle relashonnan, ki ora, kon nos ta papia ku otro, ki nos ta hasi si, ki nos ta hasi no. Um, nos tin ku papia over di kondom, bo ta kumpr'é òf mi ta kumpr'é pa bo, pasobra ya, nos, nos, nos tin ku, nos, nos tin ku papia over di e kosnan ku nos ta haña hopi difísil. Ja, difícil, e ta difícil, e ta un tabú hopi bia, niun no ke papia di dje. Bo manera ki manera promé na ya bo ta taña ku um, ya mayornan ta konta na yunan ku um, ta kon bin bo ta sali na estado. Ta kon bin e yu ei ta den e e e e mucha muhé su barika. Bo kon manera bo e kos ei ta wòrdu papiá. Sa bo ta yu ta ooievaar òf ta kiko bin kuné ku kiko kiko, pero hoy en dia atrobe Ya, ta skol, ta skol a a hasi e muchanan konsiente, no, nada ta bin ku ooievaar. Ta si bo tene sèks ku ke se yo, anto e ora ei. Of skol of internet, paso. Awor aki si, awor Awor aki nan ta haña esa informashon otro kaminda tambe. Bo komprendé ke men te eseinan te e e e e kosnan do ta p'esei ami ta puntra awor aki van fuera di nan ta haña e karta na kas, tin hende ta bisa no, ami no a haña e karta. Anto e ora ei ta unda ta unda nan por haña e bron di informashon kon importante e HPV virus aki ta pa bai bakuná pa asina bo bo ta sikiera protehá kontra e seis tipo di kansernan aki. Pero awor si bo vakuná. Kontra e HPV virus aki ta algu ta 100% bo ta protehá òf e ta tijdelijk pa tantu aña òf òf ta 50%, 80%, splika mi. Boso dos ta área, hoor. Mi sabi un di bosnan. Mi ke sa, mi ke sa. Ok. Dus pa mi kuminsá bisa ku HPV ta e hopi kompliká. Mi a kaba bisa tin shen variante, anto mi a bisa nan sa ku tin ongeveer dieskuater ku ta risiko haltu, dus ku por kousa kanser. Anto bo tin diferente bakuna, den e kaso aki nan tin tres te ainda. Esun ku ta wòrdu duná gratis na Hulanda ta kontra HPV diesseis i diesocho. Nifiká ku bo por bakuná kontra esaki, anto tòg haña un HPV-infectie kontra un otro variante, anto esaki tambe por kousa kanser. Pero diesseis o diesocho ta ongeveer kasi 80% di tur e gevalnan ta wòrdu kousá dor di diesseis ku diesocho. Dus nan ta esnan mas komun. Eseinan ta wòrdu protehá ora bo bakuná kontra e bakuna ku nan ta usa awoki na Hulanda. Ok. Pero dikon nan numerá nan HPV diesseis ku diesocho? E ta mas fácil. Mi ta kere kon nan tur haña un number, mi ta kere e aña ku nan a diskurbí nan of so, pero e ta kon un manera, vooral ora bo ta studia e tipo di malesanan aki, ta un manera kon pa nos distinguí nan for di otro. So nan tur ta otro, nan tur tin otro karakter, ya. Na, nan ta ziet eruit iets anders, ya. Ok. Loke, loke ami ke bisa ta ku, wak, e, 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 e mihó kos ku nos por hasi ta probeer di preventá, hè? Dus preventie. Ja. Sí, prevenir. Um, sí. I, i ta, ja, e, e efecto no ta solamente afhankelijk di e vaccinacion, pero tambe con bo curpa ta reageer riba e vaccin. I toen tiene ta reageer hopi bon, tiene ta reageer iets menos, tiene ta reageer hopi menos. Dus es, nos no por bisa Kuantu hende lo reageer bon riba dje, pero nos no tin otro kos pa duna. Pa duna, exacto. Dus e maxim, e kos maximaal ku nos por hasi ta probeer di tuma e vaccin, pasobra dor di tuma e Minimize the vaccin, risks. bo ta, inderdaad, bo ta minimize the risk. Esei ta e úniko kos ku nos por hasi. Ok, ok. Dus, Angelo, ki bo ta konsehá e mayornan, e mamanan, e tatanan, mi ta bisa e mamanan so, pero e tatanan tambe, kiko nan tin ku hasi? Pasobra hopi bia bo ta haña mamanan yòn, mamanan yòn, ya, nan ta mama kaba, pero ta awor nan tin bintisinku aña. Dus, kiko bo ta konsehá nan pa nan hasi? Mi konseho ta pa pa Mi ker un otro promé. E e ma mi ma bisa hoy pa papia ku bo yunan riba e tópiko aki ta hopi hopi hende ta haña hopi difísil. Sí. I no no nos yu Kòrsounan so pasobra hulandesnan tambe ta haña difísil. Dus riba e difísil nos ta universario. Pero tòg nos tin ku papia ku nos yunan riba sèks Kie kiko dikon bo ta hasié, kiko ta e peligernan i komo bo protehá bo mes. I HPV tambe ta un di e belangrike onderwerpen den e gesprek ku bo tin ku bo yunan. Pasobra e gesprek tambe tin ku bin kondoom, prevení aids, prevení chlamydia. Dus e e e e e e gesprek ta un breder gesprek ku alleen HPV. Pero protehá ta Hopi importante. Ta p'esei nos komo mayornan mester papia ku nos ñunan riba e topiko aki. Ok. Tinisha, bo tin remarke riba esaki? No, no, el a bisa tur kos ku mi mester ta. Aki nan ta, ya. Yo, dia, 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 mi, mi sa kon mi tin ku bisa e nomber aki, pero no tuma mi na malu si mi a bisa el robes. Pero hier in Nederland bo ta haña oproep, zeker vrouwen die tegen de 30 aan zijn. Si bo no a haña Si bo ta haña prettig pa bai swab na huisarts, nan ta manda pakete na kas, anto bo mes hasi bo swab manda pa nan. Esei ta hopi prettig voor de mensen die niet durven te gaan naar de arts. Ja, Esei ta esei, bèrdat. Ta esei, bèrdat. ja, pero awo mi ta gaan vanuit ku e ke men ke swab ta e HPV swab. HPV swab e ta. Ok, anto kon esei ta? Esei ta e screening di di kanser di boka di matris. Normaal gesproken bo mester a bai seke dokter pa e dokter hasi onderzoek, pero awor aki bo tin e thuistest manera nos ta bisa. Dus bo hasi e test bo mes na kas. Ja. Ah, pero ta kon kon e thuistest ta wordo hasi? Si bo tin e, e brush. Sí, dal bai. No, paso también, eh, ta casi men cojo ta un brush ku bo mes por hasi ele na kas. Dus bo ta bai na bo inkele bai un tiki ba na bo boka di matriz pa bo swap inana. Anto nan ta bai wak ta positivo pa HPV si of no. Anto si e ta positivo, nan ta manda bo toch pa huisarts pa bo bai hasi e test di nobo. Esei mi a lesa riba RIVM su website. Klopt. Oké, oké. Dus um, ja, esei... Um, solamente si bo tin 30 aña y bai ariba. So mi pensa, oh ja, mi tambe por hasié, pero mi tin 27 aña, toch mi tin ku warda. Oké. Ke men ke men ba pasa e, e, e grens di um, 27, anto bo por bisa wel voor, voor de zekerheid, uh, voor safe, mi ke toch Hasi e test ei, anto rei mi por pidi mi huisarts of e pakket, pero e pakket si mi ke pidi e pakket pa mi hasi ele na kas ta via mi huisarts mi digo pidi ele of tambe via di e website? Website atrobe. Nan tin un website p'esei spesifikamente. Okay. Normaal gesproken e screening di baarmoederhalskanker ta kuminsá ora bo tin 30 aña. 30 aña. Ta p'esei e, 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 e leeftijd di 30 aña te. Te meni si bo ke hasié mas promé, meestal tin un otro Yes, un reden otro pa kaminda pa hasié. bai. Anto ora ta p'esei nan ke pa bai ora pa bo bai dokter, pasobra tin un otro reden Si pa e hasié. self-test bo no por hasié promé ku 30. 30 Pero si aña, bo ke ja. bai pa un otro reden sí lo bo por hasié gewoon na bo huisarts promé ku bo 30 aña. Ja. Oké. Klopt. Oké, het is duidelijk. Um, mi te kere, um, uh, Tinisha, bo no tin niun remarke mas, Angelo, bo, a nada otro ku bosan kera geven door na nos hendenan. Uh, Pasinio Rey, um, lo mi uh, finalisa e programa awenochi. Kiete e mensahe van hasi nos hendenan konsiente, vooral nos hóbennan. Vooral nos hóbennan. Sí. Ja. Pa nos kuida nos mes kurpa, esei tambe ta hopi importante. Ja. Ja. Oké, ja. En dan pa mi spesífikamente pa hende hòmbernan tambe sa ku nan ta kore riesgo pa haña kanser kousá dor di HPV i nan por protehá nan mes esaki dor di bakuná nan mes kontra HPV. Oké, aki na na um, Charlene Tilman ta puntra, e HPV por afektá otro órganonan? No ku no sa. No ku no, no ku mi sa desei. Ok. E men bo bisa door di HPV um, un hende por haña Kanser na otro kaminda. kanser na pankreas of lymfe of nigra of un kos asina. Na pankreas no, pero segun mi, mi no ta, si mi no ta era mi a tende na slokdarm tambe un par di gevallen. Ja. Ok. Ok. Ja. Dus um, ja. Eh, ik word weer vervelen. uh, ja, so, bo, bo ta cuida, anto, ja, mas bon por hasi. Mas bon por hasi, te sei te kos, que men, uh, ja. En Angelo, ki, ki mensaje bo tin pa nos hendenan? Maria Nos bisa cuida curpa, anto ja, Aha. como mayornan nos tin e, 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 nos tin ku papia ku nos yunan riba e, e onderwerpnan ku ta hopi importante i esaki ta un hopi importante. Mm, ok, ok. Tanisha? Ami pa e hóbennan tambe pa nan kuida nan kurpa, anto si bo ke sa mas informashon bo por buska riba wèpsait di RVM, riba Stichting Ocan tambe na ocan.nl bo por haña informashon over e APV. Esaki bo ta un kampaña pa e aña aki, dus lo bo por mira hopi spòtjes ku nos a bai trese dilanti, anto mas podcast ku mi nos a por bai konsientisá hóbennan over di HPV. Ok, ok. Nou, no keda mi nada otro di uh, tanto Angelo en Tanisha, masha, masha, masha danki mes uh, ku bosan ta tei den Pika Pika Talk Show. Anto, um, ja, ku bo hasi, uh, bosnan a hasi nos mas, mas konsiente di uh, over di e HPV virus aki, ku tin. Den comunidad, no no bou di nos hendenan, pero in het algemeen. Anto ya, manera nos ta bini ta canta fe di cuminsamentu di e programa, preveni ta mihó ku cura. Pasobra pa bo cura ku elende ku bo ta haña bo den dje pa bo cura, anto spera ku bo cura. Bo comprende que me esey tambe ta un un issue. Un bia mas, masha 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 danki. Anto ku bo santa tei, anto nos lo keda den kontakto, anto Angelo komo gine ginekólogo lo mi save bo number nechi nechi pa next time ku un tema atrobe informativo, edukativo lo mi bin kuné den Pika Pika, lo mi invitá bo un bia mas pa bini den programa. Bo? Mi tei. Tinisha, si bo bisa pa bo tambe en lo futuro bo ke trese un tema atrobe ku bo ta bisa wèl ta bon pa informá nos nos hendenan, graag laga mi sa anto e rei nos ta hinka un kos di otro. Bo? Ok. Shownan tur, mi kier a yama bosnan masha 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 danki mes pa bosnan ku ta tei awenochi huntu ku nos. Pa tur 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 hendenan ku ta tei awenochi un danki masha grandi. Mi kier a deseá bosnan tur un bon siman, un bon siman alvast. Anto mi kier sa ta e siman ku ta bini aki tin moederdag, moederdag pika pika no tin pasobra mi mes tambe ta moeder, dus mi mi ta bay sinti mi at hof, manera nan ta bisa. Dus ya, danki pa bosonan tur ku ta tei, ku boso a duna bosonan feedback awenochi. Kompartí ku nos, hasi nos mas mas konsiente, anto abo mayor kòrda shona. Tantu e mama e tatanan papia ku bo yunan, stimulá nan pa nan bai tuma e bakuna pasobra ta pa nan mesun bon pa atrobe prevení ta mihó ku kura. Bon shonnan, dus danki un bia mas, anto te aki dos siman. Sigur. Bon, doei doei. Doei.